Haste gwnangwi chini borokrokni bisingo naislemung kuplung wngwi tongmani jorao hamjakmung pirnani nokhorkha bisi brumni haikheno takhuk Paritosh Debbarma. Dolai hangkorni bisingo kwlainai Longtrai Valley bwkhasteni takhuk okra Paritosh Debbarma bisi brum brumno hasteni dalbidal thairokni ri chum nangwi tongmani manwirokno thumwi kwrwi chukya kwchangmani jorao jwngjal wngwi tongnai ri kangsa kwrwini bagwi jwngjal wngwi tongnai lukurokno bo thum thumwi bisi brum amtwi kheno ri chum bago. Taklai bo amtwi kheno tini cha salo Longtrai Valley bwkhasteni bisingo kwlainai Kanchanchara amchaini bisingo kwlainai Hajradon kamio tini phaiwi bo ri chum amtwi kheno yapharmani mangpili nukjakha. Oboni logi logi tei kaisa Deer Reserve kami 15 mile amchai eba Company Para hinwi sinijak tongnai kamirogo thangwi bo bono tini ri chum yapharmani mangpili nukjakha. Amtwi khe nangwi tongmani jorao bini chubamung belai kheno, belai kheno nangkukmani wngkha. Tangwi hinkhe borokni bisingo belai kheno amtwi khe ri chum nangwi tongmani, aboni bagwino seklai kuklaini bisingo o kwcham ri hinbo borok belai kheno khatung khe khatungwi nalaimani mangpili tini kasawi phaikha. Paithago bo chwng bai kok sana thangwi omono sai khwnarikha. Swkangni salo borokni bagwi ang teibo ri chum tubunai, teibo ri chum tubunai tei je rohornai tei tini nanairokno bo belai kheno hambai yapharo ang hinwi. AORF ni Company Para o chwng phaikha. Miya chwng je ri thumwi nahamani, o jaga o borok belai nangmani bai nukha seklai no nahalaikha borok do bepariya. Borokno teibo tubui rikha no bwskangni salo. Tei borok obo hai khe khusi khe nahalaimani bai ang bo khusi no. Tamo khe bwskang salo borokno teibo tubui riphainani bagwi ang chaitoknai. Hambai je rinairokno tei nahanairokno bo paiphlaiya. Bo kami o tini bakjak? Tini puila o chwng thangkha Kanchanchorani Hajradon Para. Hajradon Para o aro kwchang kwchang kheno nahalaikha. Hwnkhe oro belai borok bangmani bai, belai borok bangmani bai oro kisa seklai rok nahalaimani nukha. Jak bwskang salo borokno teibo tubui riphaiya nang. Hwnkhe obo hai khe seklai nahalaiyaui borok kwchang kwchang kheno nahathung hwnwi ang borokno kok kwchang. Oro lukurokni borok tamo nangkugwi tongmani hai khe. Belai kheno nangkugwi tongmani nukjakha. Aboni bagwino borok kisa seklai philai khe nahalaimani nukjakha. Belai kha khamo omo hai rokno nukjakha. Phainai salogo norok nwng bai teibo kwrwngjak rok tong amtwi hai khe bakjakmani hai khe ba. Tongo, abo hai kwbangma rohornai rok bo tongo, borokno bo ang teisa rinai. Acha, acha, acha. Borokno tu.